Huh? ATM lo mati ko Rura, kopi alam lo? Nang ke arjulong arjulong le ma ko Bokolia along Rukasen College ko bi belo tang ho, ko haladak ke fishery hutdetpo, oksi jok rong po ho, college abang bi belo tang ho. Kopi pu ko Rongrak nang ningje? Bokolia along Rukasen College along ke fishery hutdetpo, oksi jok rong po ko, college ke bi belo pu ha, kopi apotlo ko? Jara pota kalilo ko Buklui, bang bang kethe ding atum kachethan. Rukasen College student atum ke thekpikpik an pote ko, anuttin ta doctor, engineer keman si ke-ong pote ko, lasi kethe keding atum kachethan ateng ke Rukasen College abang ke bi bedet si kemelo tang ho ko, thek parpar pikpik an tang ho ko student atum, laso apotsi bi belo tang ho. Lahai alam ke konat nasi karjudun long mati ko Rongrak nang he, arnivang nang long lam akimi do bo ko. Laso alam mati ko Buklui, kaike mata la eno abang ke methan asonsi patarong nangpo, lalo putangte arnivang ta lam akimi abang ke arjulongvet pote ko. Nang ke ko Rongrak, Bokolia Rukasen College abang ke bi bedetpo, fishery hut rongpo, ok jok rongpo, lalo putangte ale dopik pu ma ko Rongrak. Kosonsi ale kavedetpo mati ko Buklui, bang kethe kere atum leader atum kachethan ateng ke la Rukasen College student atum ko thek parpik an tang ho, anuttin ta kethek parpik angse tang ho. Lasi kethe ding atum kachethan ateng ke la Rukasen College abang bi bedet si kemelo tang ho. Latum ke kali putangte Karbi Anglong he ko chingthurun-edetpo tang ho. Lasi Karbi Anglong pachingthurji aphan ke Rukasen College abang bi bedet pen la fishery hutdet lang ok jok rong, la lang ok chebak pruilo putangte Karbi Anglong ta cholong pruipo mati ko, bang ke lasonsi kachethan rinti lo ko. Tangte ko Rongrak, la fishery ahemphu abang ke komatlo ko kacheraipo ke, student atum lo ma, mate teacher atum lo ma, mate la Karbi Anglong a-leader atum lo ko kacheraipo ke? Karbi Anglong arlo leader atum lo ko kacheraipo ke, kopi chot po mati ko, la teacher student atum ke la fishery ok chopangreng re po ke, latum ke anuttin ta kethek parpik tangte le, kethek ong si ingbak seset tangte le, kosonsi la fishery le cherai lang mati ko, lahai kacherai ke Karbi Anglong leader atum lo ti ko.